Ga Shagawp laika daw kaba 13. Hpaji rawng ai kasha gaw kawa sharin shaga ai madat nga ai, n kaw n law re ai wa chyawm gaw daru ai ga n madat nga ai. Masha gaw tinang n-gup a asi ngu ai mai kaja ai hpe sha lu ai, hkalem sha ai wa chyawm gaw kashun kashe hkrum sha na ra ai. Tinang n-gup hpe shim da ai wa gaw, tinang asak hpe bau nga ai. Tinang n-gup hpaw mahka ai wa chyawm gaw, hten pyak hkrum na ra ai. Lagawn ai wa gaw myit marit timung hpa n lu la nga ai. Shakut sharang ai wa chyawm gaw myit awng na ra ai. Dinghpring ai wa gaw masu ai ga n dawng nga ai. Tara n lang ai wa chyawm gaw matsat shabat rai nna kaya kahpa hkrum na ra ai. Dinghpring ai tara gaw tengman ai lam hkan ai ni hpe bau sin nga ai. N hkru ai amu chyawm gaw yubak kap ai ni hpe kadawng kau nga ai. Langai ngai gaw sut mahkawng timung hpa n lu nga ai. Langai ngai gaw gam jaw kau timung sut kaba lu nga ai. Masha a sutgan gaw shi a gawng malai hkungga rai nga ai. Matsan ai wa chyawm gaw mara shagun ai ga n na nga ai. Dinghpring ai ni a nhtoi gaw kabu gara nga ai. Tara n lang ai ni a pyengdin chyawm gaw si mat na ra ai. Gumrawng ai majaw, ga law ga la hkrai byin nga ai. Hpaji daw ai ni a ga hkan ai wa hpaji rawng nga ai. Sawse lawk lek ai lam hte lu la ai sutgan gaw yawm mat na ra ai. Shakut sharang nna mahkawng da ai sutgan chyawm gaw law htam wa na ra ai. Myit mada ala jin yang myit daw wa na ra ai. Ra mara dik wa ai chyawm gaw asak hpawn rai nga ai. Mungga hpe n kaw n law di ai wa tinang dai hten pyak hkrum na ra ai. Hkang da ai ga hpe hkrit hkungga ai wa chyawm gaw akyu lu la na ra ai. Si hkrung si htan mahkam ni hpe lawt lu hkra, hpaji rawng ai wa a tara gaw asak hkap hpawk rai nga ai. Nen kaja rawng ai wa gaw myi man pa nga ai. Shut hpyit ai ni a lam chyawm gaw yak htum ai lam rai nga ai. Kangka re ai ni gaw chye chyang ai hte galaw nga ai ma ai. Angawk ai wa chyawm gaw tinang angawk ai lam shabra nga ai. Tara n lang ai shangun ma gaw tinang amu hpe hprai kau nga ai. Kangka re ai kasa chyawm gaw hkam kaja ai lam rai nga ai. Sharin achyin ai gang kau ai wa gaw matsan mayan hte kaya kahpa hkrum na ra ai. Shadum jahprang ga madat ai wa chyawm gaw arawng sadang lu na ra ai. Ra mara dik wa ai gaw dwi sau ai lam rai nga ai. Angawk ai ni chyawm gaw yubak lam koi kau na matsat nga ma ai. Hpaji rawng ai ni hte kanawn ai wa hpaji rawng na ra ai. Angawk ai ni a manang ni chyawm gaw hten pyak hkrum na ra ai. Yubak gaw mara kap ai ni hpe hkan shachyut nga ai. Dinghpring ai ni chyawm gaw mai kaja ai akyu hkam la na mara ai. Mai kaja ai wa gaw kashu kasha ni matu sali gun ni ngam da nga ai. Yubak kap ai wa a sutgan chyawm gaw dinghpring ai wa a matu mahkawng da nga ai. Matsan mayan ni gaw hkam da ai hkauna galaw nna sha hpa grai lu ma ai. Rai timung, tara ding ai hku n hkan yang, sum mat na ra ma ai. Shingna n lang ai wa gaw kasha hpe n dawng nga ai, kasha hpe tsawra ai wa chyawm gaw, kaji ai kaw nna sharin nga ai. Dinghpring ai wa gaw hkru hkru sha lu nga ai, tara n lang ai wa chyawm gaw, kan kyaw ai hkrum na mara ai. Ga Shagawp laika daw kaba 14. Hpaji rawng ai num gaw tinang nta hpe gap da nga ai, nyan tang ai num chyawm gaw tinang lata hte hpya kau nga ai. Tengman ai lam hkan ai wa gaw Yehowa hpe hkrit hkungga nga ai. Magaw ai lam hkan ai wa chyawm gaw, shi hpe n kaw n law di wu ai. Nyan tang ai wa a n-gup hta gumrawng ai matu shingna rawng nga ai. Hpaji rawng ai ni a n-gup chyawm gaw, shanhte hpe bau sin nga ai. Wusu n rawng yang, ulawng san seng nga ai, rai timung, wusu n-gun marang e sut grai su nga ai. Tengman ai sakse wa masu ga n tsun nga ai, masu ai sakse wa chyawm gaw masu ga tsun nga ai. N kaw n law re ai wa gaw hpaji tam timung, n mu nga ai. Myit gawp ai wa chyawm gaw hpaji lu loi nga ai. Angawk ai wa kaw na pru u, nang shi a n-gup na chye chyang ai lam mu lu na n rai. Tinang sa wa ai lam chye lu ai gaw myit su ai wa a hpaji rai nga ai. Angawk ai ni maw ai lam chyawm gaw hkalem ai hkrai rai nga ai. Myit n su ai ni yubak hpe hpa n nawn ma ai. Myit malang ai ni chyawm gaw shada da hkau chyap ma ai. Myit masin gaw tinang ru yak ai hpe dum nga ai. Tinang kabu gara ai hta tsasam wa lawm lu ai n rai. Tara nlang ai ni a nta gaw kadawng daw mat nga ai. Myit malang ai ni a sum chyawm gaw awng wa nga ai. Masha myit ai hte maren, tinang lam malang nga timung, dai a jahtum gaw si ai kaw byawn rai nga ai. Mani nga yang pyi myit kaji nga ai, pyaw hpa a jahtum e ru yak hkrai rai nga ai. Htak mat ai wa rai timung, kaja ai wa rai timung, tinang a arawn alai hte hkru kat na mara ai. Nyan tang ai wa gaw na mana kam nga ai. Myit su ai wa chyawm gaw, tinang sa wa ai lam gawn yu nga ai. Hpaji rawng ai wa gaw yubak hpe hkrit ai hte koi kau nga ai. Angawk ai wa chyawm gaw gumrawng nna share nga ai. Myit kahtet ai wa gaw n shawp ai amu shapraw nga ai. N kaja ai hpaji daw ai wa hpe masha ni n dawng na maru ai. Nyan tang ai wa a sali wunli angawk angak rai nga ai. Myit su ai ni chyawm gaw chye chyang ai janmau hkup ma ai. N hkru ai ni gaw myit kaja ai ni a man e, tara nlang ai ni gaw dinghpring ai ni a chyinghka lam e gum dagup na mara ai. Matsan mayan wa hpe tinang htingbu wa pyi n dawng nga ai. Sut su ai wa chyawm gaw jinghku jingyu law nga ai. Tinang htingbu wa hpe n kaw n law di ai wa mara nga ai. Matsan mayan ni hpe matsan dum ai wa chyawm gaw a nga ai. N kaja ai hku maw ai ni lam dam na n rai ni? Kaja ai hku maw ai ni chyawm gaw chyeju hte kangka ai hkam la na mara ai. Galaw shakut ai lam shagu hta amyat rai nga ai. Baw law ai akyu chyawm gaw matsan mayan hkrai rai nga ai. Hpaji rawng ai ni a sutgan gaw shanhte a janmau rai nga ai. Angawk ai ni a angawk ai lam gaw angawk ai hkrai rai nga ai. Tengman ai sakse gaw masha asak hpe shalawt dat ai. N teng ai sakse hta masu magaw lawm nga ai. Yehowa hpe hkrit hkungga ai gaw shamyet shanat shara kaba rai nga ai. Kasha ni mung shingbyi shingwung shara lu na mara ai. Yehowa hpe hkrit hkungga ai gaw asak hkap hpawk rai nga ai. Dai a majaw si ai mahkam hta na lawt lu na rai nga ai. Mung masha ni law wa yang, hkawhkam wa arawng agrin nga ai. Mung masha ni n law yang, du magam ni yu mat na ma ai. Myit galu ai wa gaw hpaji kaba rawng nga ai. Myit kadun ai wa chyawm gaw grai angawk nga ai. Sumnung ai myit gaw hkam kaja ai lam rai nga ai. Manawn mashan myit chyawm gaw, n rut n ra shatsam kau ai lam rai nga ai. Matsan mayan wa hpe zingri zingrat ai wa gaw, hpan madu hpe shatan nga ai. Hpan madu hpe hkungga ai wa chyawm gaw, matsan mayan ni hpe matsan dum chye nga ai. Tara n lang ai wa gaw, tinang a n hkru ai hta kadawng mat nga ai. Dinghpring ai wa chyawm gaw, si wa yang pyi shingbi shara mu nga ai. Nyan rawng ai wa a myit hta hpaji shanu nga ai. Angawk ai ni a kraw lawang chyawm gaw dan nga ai. Dinghpring ai arawn alai gaw mung masha ni hpe shagrau nga ai. Yubak mahtang masha amyu ni a kaya kahpa lam rai nga ai. Hkawhkam wa gaw myit gawp ai ali ama ni hpe yu ra nga ai. Kaya jahkrup ai ni hpe chyawm gaw pawt sindawng nga ai.